My name is Noriel and welcome to my channel. Here we do reactions mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries. And today we're watching My Ride episode 5, and this is one of those that has, things that you can and cannot do when you put it on YouTube. So I have to edit 10 to 15 minutes out of the original episode. The screen has to be tiny, tiny, tiny. And yeah, there are a few rules. If you want my full reaction with a bigger screen, it will be up on my Patreon and the link will be down below. Do remember that Patreon takes money from you once you subscribe, and then it takes money from you every first of the month. So if you subscribe like now, or well, in the middle of the month, you pay for half a month, and then you pay for, on the first you pay for the next month. So that's how Patreon works. Nothing we can do about it. Yeah, that's just how it is. So consider that when you're subscribing. If you want more bang for your bucks, subscribe on the first of the month. Just a pro tip, people. Or around there. Anyhow, last time we... Taiwan worked his ass off to try to get the free time to go to this temple fair, I think. Not sure what the holiday was, to be honest, because it's a Buddhist holiday, I think, and not something I am familiar with, and I haven't looked it up. Maybe I should, but yeah, it was some kind of temple holiday or temple fair. So he worked his ass off because he wanted to ask Poor to go with him. But Poor said, no, I have to work. And then he went there and tried to give him coffee. And he was home because he didn't have to work. He just, yeah. He's probably dating Taiwan because he wanted to have sex with him. Let's be real. I'm not monetizing this video anyway, so I can say whatever I want. Just saying. Hi, YouTube. But yeah, no, that's what he wanted. And when he didn't get it, because Taiwan actually is a human, yeah, he's a decent human being who is there for his friends, he got pissed and went back to his boyfriend. Because I think Poor has dated that boyfriend a lot longer than he's dated Taiwan. I think Taiwan is the thing he has on the side, and whatever boyfriend we haven't seen yet is his real boyfriend, whatever. Yeah. Taiwan is apparently not aware of this yet, though. Well, apparently. Not at all aware of this. And yeah, Mork realized his feelings. It took a while. He thought he saw his ex-girlfriend. He was upset about that. But then I think the kind of whole, oh, I got feelings for this dude came down. So yeah. So he confessed at the very last seconds of the episodes. He confessed that he thinks he likes Taiwan. Which is like, I didn't expect him to do that at all, to be honest, because he knows Taiwan has a boyfriend. But I think it's just, when you have one of those epiphanies, like, oh, I don't care about gender as much as I thought. You kind of want to tell that person, even if you know it's not gonna lead anywhere. Like, I think that's why he does it. He doesn't have any expectations that he will be liked back. I think he was just like, so, not shocked, but ding, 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 that he just said it out loud to make it real more than a love confession, if you get what I mean. Because sometimes when you have those big realizations about yourself and life, you just put it out there to make it more real, even if you don't expect anything back. And yeah, we got to see Morks' uncles. I'm not sure if they are blood relatives or what they are, but they call them uncles, and they were hilarious and nice, and
yeah, they bicker a lot. But as I said, some couples are like that, and it's not my place to judge as long as they are happy with each other and they seem to be happy, even if they bicker a lot. It's just some couples are like that, especially after a few years. To keep the flame alive. I mean, how boring would it be if you just sit in a room and are quiet all day? Not talking to the other person, not acknowledging the other person in that room, whatever. Then I would question why you're still there. At least they are like acknowledging the other person all the time. So yeah. But and there were some side couple things as well, but yeah. Since I cut those things out on YouTube, you can watch my reaction on those on Patreon if you want. But yeah. Oh yeah. Once again, they also addressed this thing about class, or I'm not sure if it's class, but yeah, kinda class, I guess. I'm not sure if there are class society in Thailand or if it's just, yeah. But the social inequality, well, differences between being a doctor and being a motorcycle driver, a taxi driver, in salary, in social standings, and so on, because they had this very deep conversation when they talk about Morks' past relationship, and he didn't blame the girl for leaving him because he's poor, and so on. So yeah, and as I said there, like, you never know what will happen in life. I mean, as I said, I've been so poor, so poor, and then I worked my ass off and did everything I could to change my situation, and it took years, like literally years, and a lot of pain and tears and feeling of being stuck and will I ever. And then I got that high paying job, and I never been more unhappy, to be honest. I hated every minute of it. It wasn't for me at all. And that's yeah, that was shattering. And I was like, but at least I got money now. But I didn't have any time. I worked 13 hours every day. I didn't have any time to do all the things. So I had all this money in the bank, but what was it worth? Why? And I didn't have a passion for what I was doing, so I was just there for the paycheck, more or less. Yeah. So I mean, never judge someone for what they do. Like, some people do what they do because they have to, and some people do it because that's actually their passion. They might get more out of life doing something that is paying less, but has better work hours or allow them to do anything. Yeah. So never judge people. Just don't. I mean, I worked as a maid for years, and then I worked in customer service for years, like sitting by the computer being yelled at for 8 hours every day. Don't yell at your customer service reps. Please don't. They're just doing a job. They're just trying. I've been there 6 years, just say, yeah, while I was in school. But so yeah, and I love this about the show, that they are actually addressing that. And as someone who has worked all levels of work, like, the amount of respect I say when I worked in government as a lawyer is such a big difference from when I said, oh, I clean hotel rooms or I work in customer service. Like, when I had those jobs or when I was unemployed and homeless,
I didn't dare to tell. I used all kinds of different things to tell people what I was doing, just so it would sound better. Because if I said out loud what my work was, the amount of oh, okay, and then they would just walk away. And the amount of I work in government as I do legal work in government, and the amount of oh, how interesting, that's gotta be hard, and like, let's be friends because you seem like you have a big social status. So different people, so different. And I mean, I'm still me. Okay, well, I mean, things changed during the years, but I'm still a human. I'm still having the same values, the same ideas, the same brain. So yeah, never judge anyone. One of the smartest people I know, like, he speaks 8 languages, was a doctor in his country, is driving a taxi now because he has had to flee a war and he didn't bring his paper with him, and it's a bureaucratic hell to get everything verified because his country is no more. And yeah, it drives me nuts. Sorry, long rant. Let's watch the episode. You know me, I always, when there is a social issue in these type of shows, I'm gonna discuss it from my point of view, because that's my passion. Sorry, but some of you are actually here for it, so yay. But I'm gonna dive right in and I will talk to you afterwards. Yeah, so this is the confession, or what you want to call it. He didn't tell him. It was just in his mind. Oh, I thought he told him. But at least he knows now. ถ้ามันก่อตัวขึ้นแล้วเนี่ย Yeah. มันไม่สนใจหรอกว่าคนนั้นจะเป็นเพศอะไร At least he told himself, I guess. Wonder how many times they had to take that ride, because here there aren't any cameras, but were obviously cameras in there before, so they had to probably go around a few times. He's just stuck. เป็นไรปะเนี่ยไม่เป็นไร We're down at the ground. เกรงจนก้าวขาไม่ออกซะแล้วอ่ะไม่เป็นไรเราโอเคแล้วไม่เป็นไรก็ดีแล้ว Come on, let's go.
ล้ม3 กองภายใน3 ลูกได้รางวัลใหญ่ใช่ไหมครับพี่แชมป์เชิญจันเจเชียนเราด้วยนะเพียงเฮ้ยฟ้าเฮ้ยฟ้าเฮ้ยฟ้าเฮ้ยเย้โอ้โหยอดมาเลยเฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยเหล็กต่างวะเฮ้ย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 ไปอยากได้มานานแล้วคุณจากบ้านเอาควายดีกว่าหน้าเหมือนพี่ดิจริงโคตรแตกต้นน้ำลงไปแล้วลูกเร็วโอ้โหขาโบสลูกสักโอ้โหโทษนะจ๊ะแซวหน่อย What? Allowing them to get up. Be nice. Another. Yeah. กระทงไหมคะ หมอเอาไหนอะตะวันลอยเถอะเดี๋ยวเรายกมือไหว้ขอขมาพระแม่คงคาวก็ได้ หมอก Think I need to check Này, this có mà out. đâu à? Seems cool. ลอยอันเดียวกับเราก็ได้นะ มันจะดีเหรอ ปกติเนี่ยกระทงเขาลอยกับแฟนกันนะ เฮ้ย แต่ถ้าตะวันไม่ถือเนี่ย เราก็ไม่ถือนะ เราไม่ถืออะงั้นลอยด้วยกันเลยนะ Hmm. เอาอันนี้ครับ 60 บาทค่ะ อันนี้ค่ะ So is it some kind of water festival? I like learning about new cultures and new festivals, so I always get intrigued every time they show something that I have no clue what it's about. I always want to learn. I want to know what it is. I will probably try and figure out what it is. I've just been super busy. I'm trying to get ahead with stuff because there are stuff happening behind the scenes that I can't talk about yet, but maybe soon. Maybe in the channel update at the end of the month. I'm hoping. Here's for hoping. ขออะไรเหรอ ก็ขออะไรไปเรื่อยอะ So did you wish for poor, and do you wish for Tawan to be your boyfriend? I don't know. ของเต็มไม้เต็มมือเลย เฮ้ยกินแท่งกันดีกว่า เอาสิพี่ นะครับแท่งเท่าไหร่ครับเนี่ย10 บาท เอามา100 แท่งเลย จะบ้าเหรอพี่ มากันแค่นี้สั่งอะไรตั้งเยอะแยะ ได้มาเยอะรู้จักแบ่งปันมั่งคืนกำไรสู่สังคมเข้าใจเปล่าไม่ใช่เก็บไว้กินคนเดียวเอางี้นะเดี๋ยวผมแจกแล้วเดี๋ยวนะจำเลยนะว่าผมไปทั้งหมดกี่แท่งนะโอเคนะครับครับติมฟรีจ้าติมฟรีครับพี่เนี่ยไม่ผิดเฮ้ยแล้วไอ้โจ้ไปไหนวะ ไอ้โจติดหญิง เดินตามมาอย่างงี้นี่ สัตว์นี่แม่ง ทุกทีทุกครั้ง ไม่ทิ้งลายจริงมึงหน้าหม้อจริงไอ้ติมฟรีครับพี่ติม อัน ฟรี นี้นะครับโอ้โหน้องสาวครับ เอาไปเลยครับเฮ้ย เอาโอ้โหน้องสาวสวยๆ2 คนครับผมรับไปเลยจ้า มึงนี่มันหน้าหม้อจริงนะมึงว่าแต่โจ้ผู้ชายมึงแจกซะบ้างไง แจ จ๊ะ กแจกอันนี้แจกเลย ขอบคุณครับ ไอติมไหมครับพี่ ติมฟรีครับพี่ ไอติมครับน้อง แหมมือเปล่ากลับบ้านได้ไง เอาไปเราปลอบใจรับไปเลยครับ ถือว่าเป็นของปลอบใจสำหรับวันที่มันวันแย่ เดี๋ยววันนี้แย่ ๆที่มันไม่ใช่วันของเรา มือเปล่าอ่ะ รับไปเถอะน้องจะมายืนดึงหน้าตึงโบท็อกซ์ทำไมเนี่ย เมื่อกี้อวดเก่งมากเลยใช่ป่ะ เอาเฮ้ย มึงจะเกินไปแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวสิง
กูว่านะพี่ถ้าเกิดหมั่นไส้อะก็บอกมาเลย วัดกันหน่อยปะล่ะแต่วัดในเกมนะใครแพ้กาบตีนกล้าไปสัตว์เอาดิสัตว์เฮ้ยมึงเล็งไปทางไหนเนี่ยมีแค่นี้เหรอวะฝีมืออะเฮ้ยถ้าตามึงเข็มก่อนได้ดีกว่า จัดไปพี่เฟืองแต่ถ้ามึงยิงไม่โดนนะเว้ยมึงก็ต้องมากราบตีนกูเหมือนกันเว้ยกราบตีนกูแน่เว้ยพี่เฟืองเอาให้ลงนะเว้ยพี่ไม่ใช่แค่เอาให้ลงมึงต้องยิงให้ลงไม่ลงมึงซวยแน่พี่กูไม่อยากกราบตีนพวกมันนะเว้ยพี่ Don't pressure him. Now he's nervous. แม่นๆนะเว้ยพี่ God damn it, let him shoot. ยิงเหนือหน่อยเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวลูกมันย้อยเฮ้ยพี่ไอสัตว์ But seriously, let him shoot. มึงแน่อยู่นั่นแหละหยุดพูดใครพูดกูยิง Yeah. ปากเตะปากแล้วก็กลัวจานเจชิดาด้วยนะมันจานเจชิดาด้วยมึงแค่มาจานเจชิดาด้วยอะไรอีกวะยิงเร็วๆเฮ้ยมากราบตีนกูมาเข้ามากราบตีนพวกกูเลยค่ะ เฮ้ยมึงอย่ามาเย้อยเย้ยเขาเฮ้ยน้องไอตอนกราบตีนน่ะอย่าเผลอเรียกพวกพี่ว่าพ่อนะเว้ย ชนะปืนนี้แม่งกระจอกปืนจริงยิงแม่งเลยดีกว่ามั้งเอาละแมวครับไปแล้วเฮ้ยพี่เฟืองเอาไงเนี่ยเฮ้ยพี่เฟืองเอาไงเนี่ยเฮ้ยตำรวจWhat was that? เฮียอะไรวะ มาจับพวกเฮียแน่เลย อ้าว มึงกวนตีนเหรอไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อะไร พูดดีมาก็มาดิแล้วทำไมมาดิ เอาไอ้เฮียเล่นแม่งเลยนะ มาดิมาดิ ครับยังไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับ Yeah, like they got stuck in the middle, I guess. ขอให้หนูได้เจอคนดีๆ คนที่เหมาะสมกับหนูสักทีเถิด สาธุ ขอบใจนะ ปล่อยได้ยัง คุณหมอครับ จริงๆแล้ว ผมมีเรื่องอยากจะขอคุณหมออีกเรื่องนึง อะไรเหรอ ที่คุณหมออธิษฐานเมื่อกี้ถ้าเป็นผมได้ไหมครับ ว่ายังไงครับคุณหมอ He doesn't look that happy. Whoa. เสียงอะไรอะระเบิดเหรอ ผมว่าเราหนีดีกว่าครับ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวลุงเกิดอะไรขึ้นอ่ะลุงไปเด็กช่างหน่อยสิมาตีกันเร็ว
อะโม กลับมาก่อนดีกว่าไปเถอะวิ่ง เร็วตะวันเฮ้ยน้องมากับใครครับ แล้วพ่อแม่อยู่ไหนอะ ผมมากับยายครับ Like, I can't imagine this type of situation because ไปไหนวะเนี่ย you're not allowed to have a gun in a public place here in Sweden. We have per capita we have one of the highest gun rates in the world. But we only have hunting rifles. There are very strict laws on what kind of guns you're allowed to have home and how you are allowed to keep them and where you are allowed to have them and so on, so on, so on. And the police actually check, like they find people, take their guns and all of that. And we have amnesty type of deals where you can go to the police with your illegal guns and turn them in. And you will not be charged with a crime as long as the gun itself isn't part of a crime. I think they test shoot all the guns and look at the ballistics to see if it matches a crime scene, but if it's not part of a murder, the gun just gets destroyed. So I can't imagine this type of situation because I don't think that will ever happen more or less here. Well, it does. แฟนตะวันนี่หว่า I mean, it does. I seen gang violence, but not in this type of setting. คือเราผิดนัดเขามาหลายครั้งแล้วอะเรากลัวเขาจะโกรธก็เลยอยากจะชดเชยให้เขาบ้างสุดท้ายพี่เขาก็ไม่ว่าง หรือเขารู้ว่ามีเรื่องก็เลยมาตามหาตะวันวะ ปอท็อปเป็นไรปะเนี่ยไม่เป็นไร Now you have the big question. Do you tell him or do you keep your mouth shut? If he doesn't find out himself now? The best thing is if he finds out for himself. Otherwise, you have this moral dilemma that do you tell him or do you not tell him? Yeah, now he knows that his friends know, so yeah. Because I think he remembers him. Bò, mày hợ. Thằng đi đi. Yeah, he probably has some kind of trauma around guns or bugs or something. พี่บอลพี่บอลเป็นไรวะเนี่ยพี่พี่ใจเย็นโอเคไหมเนี่ยพี่โอเคไหมเนี่ย No, he's hyperventilating. He's having a panic attack. มือเก่งเหี้ยอะไรเฮ้ยพี่บอลใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เฮ้ยพี่บอลพี่โอเคปะเนี่ยใจเย็นพี่
I don't think he can hear you. ไฮเปอร์เวนติเลชั่น Mm-hmm. พี่หายใจก่อนช้าๆพี่ช้าๆร้อยช้าหายใจช้าค่อยหายใจพี่ค่อยหายใจค่อยหายใจพี่ช้าดีพี่ดีโอเคพี่โอเค Maybe not now. ฉันพูดไปอาจดูเหมือนทำร้ายความรู้สึกนายนะ แต่ฉันอนุญาตให้นายขอแค่อย่างเดียว นายขอฉัน2 อย่างเลยเหรอ ก็จริงของคุณหมอนะครับ ผมขอมากเกินไปเองอะคุณหมอคิดซะว่าไม่ได้ยินแล้วกันนะครับ มันได้ยินไปแล้วนี่ งั้นผมขอโทษแล้วกันนะครับ ผมว่าเราแยกกันกลับดีกว่านะครับ Someone is calling the เดี๋ยวเรา ambulance ไป and โรงพยา yeah. บาลกันนะ ผมกลัว ผมไม่ไปได้ไหม โถลูกกลัวอะไรละลูก ผมไม่ชอบ ผมไม่อยากไป เสียงรถมันดัง ยายไปด้วยไม่ต้องกลัว ไม่อ่ะ ไกด์ครับ ไกด์ชอบดูทันจิโร่ใช่ไหมเนี่ย มันออกตอนพิเศษแล้วนะ รู้ยัง จริงเหรอครับ เอ้าทำหน้าแบบนี้เนี่ย แสดงว่ายังไม่ได้ดูใช่ไหมครับ ไม่ได้ดูเนี่ยระวังจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะคุณยายมีมือถือไหมครับ ครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ แต่ไกด์เนี่ยต้องนั่งดูไปบนรถนะ ได้ครับ He should become a medic or something. He's great with kids and yeah. It's pretty good in dangerous situation as well, or high pulse situation. The way he looks at him, I mean, I know he's all caught up in his boyfriend and the new romance there, but ไม่ต้องขอบคุณ I don't think he เรา realized how much feelings, เราเนี่ยแค่เอาน้ำมาล้างมือให้เอง how much feelings he has หมอ for เก่งเห more. มือนกันนะ Yeah, พูดจนน้องเขายอมขึ้นรถไม่ได้อะ เรื่องหลอกเด็กเราถนัดอยู่แล้วแล้วหมอชอบดูการ์ตูนจริงๆเหรอ ก็ต้องดูอ่ะ จะได้เอาไว้คุยกับเด็กรู้เรื่องไง นั่น เทน้ำล้างมือจนหมด ไม่มีน้ำกินเลยเนี่ย งั้น เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำให้ใหม่นะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกหมอ เฮ้ยไม่
ไม่เป็นไรร้านน้ำนี่อยู่แค่นี้เองตะวันรอแป๊บนานคือมันเป็นมุกอะจริงๆตะวันต้องแก้ว่ารอแป๊บหนึ่งแต่ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเรามานะรอแป๊บนาน Okay, yeah. So I saw him. พี่ปอ Are you calling him to see if he picks up? Mm-hmm. พี่ปอ พี่ปอมาที่นี่ได้ไงอะครับ พี่ปอไม่ว่างไม่ใช่เหรอ แล้วที่นี่อะมันกำลังมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอะพี่ปอเป็นไรหรือเปล่าครับ พี่ไม่ได้เป็นไร พี่ปอไม่ได้เป็นอะไรจริงๆหรอครับ ผมรู้สึกนะครับ ว่าพี่ไม่ค่อยอยากเจอ แล้วก็ไม่ค่อยอยากคุยกับผมอะ Mm-hmm. แต่ผมก็พยายามจะคิดว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าพี่ไม่สบาย แล้วเป็นเพราะว่าพี่งานยุ่งอะ ตะวัน ใช่ไหมอะครับพี่ปอ พี่ปอบอกตะวันหน่อยนะ เป็นเพราะว่าพี่ปอแค่งานยุ่งใช่ไหมครับ No. But yeah, he... พี่ปออย่างเงียบสิครับ พี่ปอบอกตะวันหน่อยนะพี่ปอ I think... มันไม่ใช่แค่เพราะว่าพี่งานยุ่งนะ Will he tell พี่ him? ว่าเราห่างกันสักพักเถอะ ทำไมอะครับพี่ปอ ตะวันไม่ดีตรงไหนอะพี่ปอบอกตะวันได้ไหมครับ ตะวันจะได้ปรับปรุงตัวเองไง ตะวัน เราคุยกันได้นะครับพี่ปอ ปล่อย พี่ปอ ตะวันขอร้องไม่เอาสิ พอได้แล้วตะวัน Yeah. พี่ยังไม่อยากคุยตอนนี้ อย่าเพิ่งเอาคำตอบอะไรจากพี่ได้ไหม ตะวันหายไปไหนมา ไปเข้าห้องน้ำมาเหรอ ตะวัน ตะวันโอเคปะเนี่ย ฮัลโหลครับ ได้ครับ เดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ หมอกไปส่งเราที่โรงพยาบาลหน่อย ทำไมอ่ะ มีอะไรหรอ มีเคสที่ฉุกเฉินเพียบเลยอ่ะ น่าจะที่ตีกันนี่แหละ ไปเร็ว เอาหมอก Yeah, he can feel that something is up. หลบเลยนะคะ หลบหน่อยค่ะ หลบเลยนะคะ ตะวันเร็ว ขอทีดีหน่อยครับ มีเทนชั่นในโมโทรแหละเดี๋ยวช่วยหมอกดข้ามเลื่อนหน่อยนะ ค่ะ มีขอในร่างศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับด่วนเลยตะวันผมให้แท็กเกอร์ช่วยหน่อย ไม่ว่าง ใส่ LTD อยู่ Yeah, he kind of needs air, so... หมอคะเสียงนี้อะไรสักค่ะ คุณหมอฝากดูต่อด้วยนะครับ ได้ค่ะ เอาเลย ในรอบ30ได้ยังครับเตียงนี้ด้วย พ
Where is your heart starter? Like shock him? I know you could do that as well, but I mean you're in a hospital. Shock him. And do that in between. Maybe you did. I don't know. I'm guessing you lost that patient. You had one hell of a day. พี่ไม่สบาย เป็นอะไรอะครับ วันก่อนพี่ปอยยังดีๆอยู่เลยอะ ตะวันไม่ได้อยู่กับพี่ตลอดนี่ ตะวันจะรู้ได้ไงอะ พี่ปอครับ ตะวัน มาทำไมอะวันนี้พี่อยากพัก พี่ปอไปเดินเล่นที่งานแป๊บนึงไม่ได้หรอครับ พี่ว่าพี่อยู่เคลียร์งานดีกว่า ตะวันน่าจะเข้าใจพี่ใช่ไหม มันไม่ใช่แค่เพราะว่าพี่งานยุ่งนะ แต่พี่ว่าเราห่างกันสักพักเถอะ ทำไมอะครับพี่ปอ ตะวันไม่ดีตรงไหนอะพี่ปอบอกตะวันได้ไหมครับ ตะวันจะได้ปรับปรุงตัวเองไง ตะวัน เราคุยกันได้นะครับพี่ปอ ปล่อย พี่ปอ ตะวันขอร้องเราไม่เอาสิ ขอเถอะตะวัน พี่ยังไม่อยากคุยตอนนี้ อย่าเพิ่งเอาคำตอบอะไรจากพี่ได้ไหม Yeah.น้ำ เราเห็นว่าตะวันยังไม่ได้กินน้ำตั้งแต่ตอนนั้นเลยอ่ะ เราก็เลยอยู่รอน้ำให้นี่แหละ Aww. เราเปิดให้นะ ใจนะหมอ เหนื่อยมากเลยใช่ไหมตะวัน ตะวัน ตะวันร้องไห้ทำไมอ่ะ นี่เราทำอะไรผิดเหรอ ตะวัน เราขอโทษ นี่เราพูดอะไรผิดเหรอตะวัน No.โอเคขึ้นยัง ขอบคุณนะหมอกโทษทีนะเมื่อกี้เราเขื่อนแตกไปหน่อยอะไม่ได้มีคนมาถามเราว่าเหนื่อยไหมมานานแล้วอะทุกวันนี้นะ มีแต่คนเรียกร้องให้เราทำนั่นทำนี่ให้ เราก็ทำให้นะ ทำให้โดยที่ไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนเลย As I said, you're a จริงๆแล้ว yeah. เราก็แอบหวังนะ หวังว่าคนที่ทำให้เนี่ย To at least say thank you. เขาจะขอบคุณ เราแค่อยากให้คนรู้สึกดีกับเรา I think I mentioned this เราแค่อยากให้ before, คนรักเรา that he is that type of person. ถามว่าเหนื่อยไหม You just want to be seen. เป็นยังไงบ้าง Keep giving and giving and giving and giving. ไหวไหม You just want to be seen. โอเคหรือเปล่า แค่นี้เองอะหมอที่เราต้องการ But you're always taking ขอบคุณนะหมอ for granted because you never make people miss you or see all that you do because you do it silently without complaining. สบายใจขึ้นแล้วนะ That's why I always, yeah,
series is so great. แต่ Look ว่า at เรา the เอง people นะ around you and ก็อยาก say ให้คน thank ถาม you. เหมือนกันนะ Be ว่าเหนื่ a อยไหมอ่ะ good human being. ง่วงเลยกี่โมงแล้วเนี่ยถ้างั้นเนี่ยเรากลับกันดีกว่านะฉันอยากจะหยุดหัวใจเอาไว้ที่เธอยังไม่กล้าพูดไปกลัวเธอหนีไปสุดท้ายเลยตัดสินใจส่งเพลงนี้ให้กับเธอทุกอย่างในเพลงคือสิ่งที่ฉันอยากพูดมานาน Did you fall asleep? Yeah, he did. Just don't fall off, please. นั้นที่ฉันเคยเจ็บจากความรักมาก็ยังไม่เคยเปิดใจให้ใครสักคนเข้ามาร้องไห้อยู่คนเดียวทุกวันจมอยู่ในกองน้ำตาจนฉันมาพบเธอสอนให้ฉันได้ทุกอย่างทุกความเจ็บช้ำ Okay, so that was My Ride episode 5. And yeah, this series has so many great points. Like, again, it's a lot lighter than Not Me, but again, these are real humans have feelings, real, like, yes, in a drama setting, but it's still real problems, real things, real. It's not. I'm gonna get so much hate by saying this, but it's not an overbearing CEO drama. And if you watch my other reactions, you know exactly what I'm talking about. But yeah, no, it's just real. And it might not be for everybody, because some people do watch dramas for just the fantasy. For the, I want to shut my brains up for an hour and escape real life, because real life sucks. Let's watch something that is just so over the top that I can't even begin to think that this is real. I like those dramas, especially when I'm overworked or just, yeah. But when I actually sit down and watch a drama because I want to relate to something, or I want to feel intrigued or think, these are the types of dramas I like to watch. Like this. My Ride, Not Me, all of those. Because they make you think. They make you feel stuff, connect with people, and be like, oh, I have experienced this as well. Oh, it sucks. And like, or I haven't experienced this, but it seems hard. You know? That thing. And so yeah, I adore this drama. And I would probably adore it even if I just put it on telly after I get home from an 8-hour workday. Because it's still such a lighthearted drama, more or less. Like, just the coloring of it and the music and so on makes it a little bit brighter, even if these are very heavy topics. And there is some humor spread around in it. But these are very heavy topics, like social standing, class issues, gender. Do I love the person or the gender? Yeah. I mean, even the little scene with the motorcycle gang being Robin Hood's, more or less. No, I don't. Might be. But the thing that we got so much today, we had so much fun, we got prizes, now it's our time to give it back. So here, we're gonna buy popsicles for everybody. Like, to
oh yeah, to give it back. Great. Like pay it forward. All of those things. There are so many good points in this series. I adore it. I could binge the last 2 episodes that I have left to be where they are now. Probably, if I had time. Not sure. I might watch another one. I need to eat some lunch, but I think I might have time for one more after that. Yeah, I think I do. But yeah, I adore it. I absolutely adore it. It's such a great series. And I talked a lot during this, so I think I said most of the things I wanted to say during the reactions. But yet we have this big issue now that, I mean, Morg isn't sure what he saw. He saw Tawan's boyfriend with someone else when he knows that he had said to Taiwan that he was busy. And he saw them hug, but that's not enough to say, oh, he's cheating on you. But then again, he has this moral dilemma now. Should he say something? Or should he keep quiet? Because if he says something, it can be interpreted like he's trying to sabotage the relationship because he has feelings. If you don't say something, he could make Taiwan feel betrayed from a friend. So I understand the moral dilemma he's going through here, and I think they might dive into that next episode. Not sure. Maybe Taiwan will figure it out by himself before that. I don't know. But yeah, I will talk to you next time.